هل عندك مشكلة في معنى الجمل؟ ومعنى جمل. هذا آه، الأثر. جمل. لا إن شاء الله. أنا nonton nonton syarah juga, belum آه، selesai tapi baru mulai. نعم. Jadi double insya Allah bisa jadi kuat. نعم، تفضل استمر. نعم. ومعنى كونه مفيدا أن يحسن سكوت المتكلم عليه بحيث لا يبقى السامع منتظرا لشيء آخر. مم، benar ya. فلو قلت إذا حضر الأستاذ لا يسمى ذلك كلاما، ولو أنه لفظ مركب من 3 كلمات، لأن المخاطب ينتظر ما تقوله بعد هذا مما يترتب على حضور الأستاذ. فإذا قلت إذا حضر الأستاذ أنصت التلاميذ صار كلاما لحصول الفائدة. ومعنى نعيد كونه الإقراء واضح. فهمتم؟ Nah, ini tuh jadi ya ini mufidan نعم. يحسن السكوت عليها عليه. Nah, insya Allah طيب. poinnya itu ya. نعم. Nah, نعم. ومعنى كونه موضوعا بالوضع العربي أن تكون الألفاظ المستعملة مستعملة في الكلام من الألفاظ التي وضعتها العرب للدلالة على معنى من المعاني. أنا معنى مثلا من المعاني. على معنى على معنى من المعاني. مثلا حضر مثلا حضر كلمة كلمة كلمة. وضعها كلمة. كلمة وضعها العرب هذا لمعنى. فعل وضعها. آه وضعها العرب لمعنى نعم، لمعنى. وهو حصول الحضور في الزمان الماضي. آه، كلمة محمد قد وضعها العرب لمعنى. مم، نعم. وهذا ذات هو apa ini وهو عفوا وهو آه، ذات الشخص المسمى بهذا الاسم. فإذا قلت حضر محمد تكون قد استعملت كلمتين استعملت. قد استعملت كلمتين كل منهما مما وضعه العرب، ما يرب بخلاف ما كل. لماذا كل؟ آه كل ما يرب كل. لماذا كل ليس كل كل؟ مبتدأ. نعم، أحسنت، مبتدأ. bukan nah كل. والجملة من المبتدأ والخبر بعده نعت لكلمتين. كلمتين كل hmm. منهما بلا بلا بلا. نعم، استمر. نعم. بخلاف. نعم. بخلاف ما إذا تكلمت كلام. بكلام مما وضعه العجم كالفرس، أو بكلام مما وضعه العجم كالفرس يمكن والترك. كالفارسي. فارسي الفارسي bukan ya؟ يمكن الفارسي أو فرسي الفارسي. و آه، نعم، أي orang orang ترك ya. Turk. Arab apa ini Turk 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 Turki. Turki ya. Hmm. آه، والبرير Burair apa Barbar. ini Wal barbar. barbar Ibnu والبربري. Ajuram min barbar. Ya, oh betul. ya Masya Allah. Barbar laisa barbar. Karena ya kalau Amerikiyun ada نعم. barbar. Nah, بربرة بربرة nah, أو بربرة. والفرنج mungkin Farnij. فرنج Perancis mungkin ya. Eh, Lah, lah. Perancis bukan. Fironji. French. Fironji.
Firanji, Al-Fursi, Firanji. bukan. Kal-Fursi, Fars, Persia, wa Turki, wal Barbari, wal Firanji. Firanji ini France. Oh, Fursi. Furs, Fars, Persia. Persia, Persia. Barbar. Firanji. فإنه لا يسمى في عرف Ini urfi. علماء في عرف علماء العربية كلاما، وإن سماه أهل اللغة الأخرى كلاما. Nah, Hmm. hal fahimtum, Nah, fahimta, al-fiqrah, insya al-faqrah. Allah. Nah, insya Allah dari sini eh, yang penting bahasa Arab gitu. Nah, tafadhal istamir. نعم. ثم الأمثلة للكلام المستوى في Al-mustawfi, istawfa, yastawfi. المستوفي الشروط. Nah, آه، al-mustawfi, asyuru, الشروط asyuruto. الشروط Nah, الشروط. asyuruto. Istawfa min مم. fi'lin muta'addin. Asyuruto maf'ul bih. مم. Contoh نعم. kalam yang memenuhi syarat. مم. أمثلة لكلام نعم. الشروط. Saya masih belum paham. Kak, fiilnya apa berarti? Al-kalam gitu. Mustawfi, ismun Oh, Mustaf. ya'malu amalal fi'li. Itu lagi. Ya, isim namanya apa itu? Isim fiil ya? Atau Ada isim fa'il. ada isim Mustaf'ilun. fa'il? Istawfa, yastawfi, Hmm. mustawfin. Hmm. Itu wazannya itu cuman isim fa'il aja atau mungkin masdar juga bisa gitu? مصدر هناك ستة أوجه ستة Oh, أوزان nah. للأسماء التي تعمل عمل الفعل مصدر واسم Hmm. الفاعل واسم المفعول واسم واسم التفضيل تفضيل أيضا. واسم الأفعال satu lagi wasifatul musyabbahah wa sighah mubalaghah. Nah, tujuh kurang lebih enam atau Hmm. tujuh. Masya Allah. Yang paling sering ya masdar sama isim fa'il. Oh, nah. Oh, nah. Nanti di mutamimah. Nah, istamir. Nah, استمر. Nah, ثم قال المصنف: الجو صحو، البستان مثمر، الهلال ساطع، السماء ضافية، يضيء القمر صافية. ليلا. السماء صافية. السماء صافية، Hmm. يضيء القمر ليلا، ينجح المجتهد، لا يفلح الكسول، لا إله إلا الله، محمد صفوة المرسلين، الله ربنا، محمد نبينا. ما من هذه الجملة التي لا تعرف معناها. آه، آه، إشكال للمفردات. أين الجو صحو. الجو أي cuaca. Sahbun صحو. cerah. Oh, Bagus, cuacanya berarti bagus. ini Terus bagus. ini dipahami. Ya, هذا كلام. Nah, هناك هذا كلام البستان. الهلال ساطع ما معناه الهلال ساطع. الهلال الهلال itu kalau bulan kelihatan. Nah, ساتع. satiun bersinar. bersinar. Bulan itu bersinar. هذا كلام أيضا. Sama Sofiyah mana Sofiyah? Sofia lurus, Nah, bersih berbaris atau bukan? bening. Sofin. Bersih. Sofin ay bersih. Sofi. Suma yudhi'u ma mana yudhi? Eh, sia-sia Nah, menyanyiakan. itu yudhi'u bil ain. Oh Hada iya dia. hamzah. Bil ain. Nah, Nah. yudhi'ul qamaru lailan.
Adha'a yudhi'u idha'atan. menyinari. Nah, Ah, bersinar, bercahaya. yudhi'ul Menyinari. qamaru lailan. Nah, hada kalam أيضا. Nah, آه، kulha kalam. آه، Sama Muhammadun وكلها sifatul كلام. mursalin. Nah, هذا hada ليس amsalatun laisa tamrin. ليس Tamrin. تمرين. Ana as'alu al-ma'na faqat. Muhammadun sifatul mursalin. نعم. Ma ma'na safwah? Safwah University. Ma ma'na safwah? آه، Safwah chosen, terpilih. Muhammad adalah eh, nabi yang terpilih. Hmm. Baik. Insyaallah wadih kullu آه، al-jumal إن شاء الله. ma'naha. صف المرسل. إن شاء الله إن شاء الله. نعم الله. تفضل استمر. أمثلة لللفظ أمثلة المفرد. لللفظ المفرد. نعم. محمد علي إبراهيم قام من. ثم أمثلة للمركب غير المفيد. غير. غير غير. نعت. للمركب أو نعت أو غير غير المركب غير المفيد. المفيد. غير المفيد نعت للمركب. مم. Murakkab yang tidak آه، bermanfaat, berfaedah. لي نعم. مدينة الإسكندرية عبد الله حضرموت لو انصف الناس إذا جاء الشتاء مهما أخفى المرائي إن طلعت الشمس. Nah, Madinatul Iskandariyah, آه، kota Iskandar. kata Alexander Alexandria. apa? Aina Alexandria. Ah, Alexandria. ya ya. Fi Misr. ما أدري. Fi Oh, في Misr. مصر. Nah, setelah jadi Fi Misr, Alexandria. Nah, bekas jajahan Roma. Nah, Alexandria, kan beliau dari Mesir juga. Hadramaut, hal ta'lamu aina Hadramaut? حضرموت. ما أدري لكن Hadramaut hanya الاسم. fi fil Yaman. Fil Yaman. وفي اليمن Makan fil حضرموت. Yaman. Nah, Madinah نعم. fil Yaman. Muallifu Safinatin Najah, kitabu fiqh, kitabul fiqh Syafi'i, min Hadramaut. Al-Hadrami. ثم لو أنصف الناس، ما معنى أنصف؟ صفة. Hmm, wasofa menyifati لا لا. bersih. Nah, أوصف ذلك أوصف. wasofa Tidak أنصف. nas setengah mengurangi. لا. Lah, Al-Masdar insaf. Insaf. Eh, insaf. sudah Salah, diserap ke bahasa salah. Indonesia. Insaf. Insaf, salah. Tandanya manusia insaf. Dan kalau Ustadz Abu Baid Ya. beliau bilangnya bersikap adil gitu. Iya, insaf. Oh. Jadi ya rujuk gitu ya. Rujuk kurang lebih. Hmm. Insaf. Sudah diserap ke Nah, bahasa Indonesia. Nah, إذا أشياء ماذا أشياء. إذا جاء الشتاء والصيف apa ya? Ana lupa. Summer or winter. Oh iya, eh Rifat الشتاء والصيف winter berarti. Nah, Ya. kalau anak ngapalinnya suka kebalik juga sih. Dia kan huruf shin ya. Berarti Nah, angin. Angin berarti dingin. Kita gitu. saif, summer panas. Nah, musim panas. Mamah ma'akhfal murai, orang ini. Yang Ma dilihat, makna makna terlihat, ro'a, al murai murai. min ria, orang yang ria. Ah, dia. Orang yang Lagun akhfa iya. murai. Bagian manapun atau apapun yang disembunyikan orang yang ria, maka bla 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 bla. Ini contoh yang merakam ghairu mufid. Nah, intalat syamsu. Insyaallah wadi. Talat terbit. Nah, terbit. طيب هذا أسئلة الآن. أسئلة Nah, على ما تقدم. ما هو الكلام؟ الكلام أجب بالمتن يكفي. بمتن. الكلام هو. الكلام هو لفظ مركب المفيد والكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. نعم الكلام هو لفظ مفيد بالمتن. Nah, يكفي إن شاء الله بالمتن. Nah, tapi kalau mau lengkap
Ya, ada juga sih di sini. Ya, atas tuh nih ya. Kalau makna lugawi ada ibaratun amma tahsulu bisa bihi faedah. Kalau Madamin, ya kalau al kalam istilahan ya itu tadi. Wala al-lafzu murakkabun fil lughat. Hmm. Ma makna kaunihi lafzan? Hmm, kaunihi lafzan, eh, bentuknya lafaz, eh, Ma maknaha? Maknahu? ada suaranya Naam, an yakuna dan bi tertulis sautun bisawt mushtamilan bisautin mustamilatin atau mustamilin على ala الحروف ala ba'di الهجائية hurufil hijaiyah. وعلى An بعد yakuna الحروف sautan الهجائية. mustamilan ala ba'dil hurufil hijaiyah. Segitu. نعم. Akuna sautan an مم. yakuna sautan mustamilan ala ba'dil hurufil hijaiyah. مم. Baik, ma makna kaunihi mufidan? آه، تحسن سكوت عليها، الأسامع Nah, al-qasru ماذا an yahsunu sukutu أن man يحسن an يحسن yahsuna السكوت sukutu أن يحسن السكوت sukutu man عليه، sukutu man آه، على الأسامع، al-asami wala al-mutakallim آه، المتكلم al-mutakallim an yahsuna sukutul mutakallimi المتكلم alaihi أن يحسن astami سكوت ay المتكلم، la نعم. la yantaziru syai'an akhar bihaitsu la yabqa as-sami'u muntaziran li syai'in akhar. Hmm. Kalau bagusnya orang yang berbicara yang diam, terus si pendengar Oh, tidak oh, menunggu maksudnya apa-apa setelahnya. Bahasa Arabnya tadi. An yahsuna sukutu mutakami alaihi itu cukup. Kalau pertama bihaitsu la hmm. yabqa as-sami'u muntaziran li syai'in akhar. Nah, kadzalik. ما معنى كونه مركبا؟ Hmm. مركبا، أكثر من واحد أكثر من واحد كلمات. نعم. نعم. العبارة أحسن العبارة أن يكون مؤلفا من أن كلمتين يكون أو أكثر. أن أن يكون يكون مؤلفا مؤلفا من من كلمتين أو كلمتين أو أكثر. أكثر. نعم. Nah, tersusun dari dua kata atau مم. lebih. An yakuna mu'allafan min kalimatain أو أكثر. طيب. ما معنى كونه موضوعا بالوضع العربي؟ باللغة العربية، نعم. وضع العربي. نعم. أن تكون الألفاظ المستعملة في الكلام أنا من نعم، من وضع العربي. من الألفاظ التي آه. وضعتها وضعها أنا. العرب للدلالة على آه. معنى من المعاني. Yang panjang. مم. Antakuna al-alfazul musta'malatu fil kalam, yaitu si lafaz-lafaz yang digunakan dalam pembicaraan itu berupa minal alfazi, berupa lafaz allati wadu'at hal arabu, berupa lafaz-lafaz yang digunakan oleh orang Arab lidalalati ala ma'nan minal ma'ani, untuk menunjukkan suatu makna dari makna tertentu. مم. Antakuna al-alfazul musta'malatu fil kalam minal alfazil eh, allati wadu'atha al-arabu lidalalati ala ma'nan minal ma'ani. Gitulah. مم. Ada di halaman sebelumnya. Itu memathil bi khamsati amsilatin lima yusamma 'inda nuhati kalaman. الأول جاء زيد، Naam, ثم sama. الكتاب جديد، Naam, ثم Alif. ركب عمر Mada? الحمار، ركب عمر الحمار، Umaru akibal himara. Naam. حمار، ثم Rabi. الكرسي جميل، Naam, al-khamis. ثم ضرب محمد زيدا. Naam, santun. Syalawat, salah sahal. Tayyib. Kalam. نعم. Namanya yang istilah ini bagus sebenarnya, ya, bisa dihafalkan ini. Wal kalam, نعم. al kalamu huwa lafzul murakkabul mufidu bil wad'i. Ma ma'na kaunihi lafzan an yakuna sautan mushtamilan ala ba'dil hurufil hijaiyati. Ma ma'na kaunihi mufidan an yakuna an yahsuna sukutul mutakallimi alaihi bihaitsu la yabqa as-sami'u muntaziran li syai'in akhar. Ma ma'na kaunihi murakkaban an yakuna muallafan min kalimataini aw aktsar.
ما معنى كونه موضوعا بالوضع العربي أن تكون الألفاظ المستعملة في الكلام من الألفاظ التي وضعتها العرب للدلالة على معنى من المعاني كذلك. Ya kalau mau mengajar ya harusnya dihafal. Nah, Hmm, biar mungkin bisa bersiap-siap sama. gitu ya berarti. Harus dihafal, Insya Allah. Nah, ini kalau udah pengajar sebelum mengajar gitu ya, dihafal dulu. Nah, kalau bisa Karena begitu, dipersiapkan. di luar, di luar kepala kayaknya. Nggak harus sih. Cuman ya minimal dibaca terus ya dipahami. Nah, Ya, biar bisa kalau baca lagi, insya Allah lebih paham. Tapi kalau mau dihafal lebih bagus. Nah, yang terbaik dihafal. Tapi kalau sulit ya setidaknya paham apa yang semuanya yang tadi dibaca. Itu. Mungkin masih ada 10 menit, masih bisa. Nah, tafadhol. nah, boleh-boleh. Lanjut. Habis. صلى الله عليك ثم قال المصنف أنواع الكلام قال وأقسام ثلاثة اسم وفعل وحرف جاء لمعنى وأقول الألفاظ التي كان العرب يستعملونها في كلامهم ونقلت إلينا عنهم فنحن نتكلم بها في محاوراتنا ودروسنا ونقرأها في كتبنا ونكتب بها إلى أهلينا وأصدقائنا لا يخلو واحد منها عن أن يكون واحدا من ثلاثة أشياء الاسم والفعل والحرف أما الاسم فهو في اللغة ما دل على مسمى وفي Hmm. اصطلاح النحويين كلمة دلت على معنى في نفسها ولم تقترن بزمان نحو محمد وعلي ورجل وجمل ونهر وتفاحة وليمونة وعصا فكل واحد فكل واحد من هذه الألفاظ يدل على معنى وليس الزمان داخلا في معناه فيكون اسما Ya, terus. و... Kalau و... Ustadz Abu Baid, beliau walam taron ya. oh ya Tapi sebenarnya tuktaron kalau anak pribadi sih harusnya nggak masalah sih. Walam taktarin juga bisa. Tapi kalau beliau ya itu tidak yang ada tidak taktarin. terikat Nah, tidak ya kayaknya sama aja tuktaron mau bisa kayaknya taktaran taktarin tidak harusnya terikat maknanya sama sih. hmm. Jamal, apa mana Jamal? Jamal ibil Nah, ibil. unta-unta Nah, apa mana Laimunah? eh ما أدري Lemon, ليمونة lemonade, oh lemon ما شاء الله lemonade. Nah, Laimun, ليمونة lemon. Nah, dari situ. Ya ini mungkin bahasa Inggris yang diserap ke bahasa Arab atau kebalikannya nggak tahu. Sama Hasan ليمونة mana Hasan? أصلا maksiat Lah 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 asal lah lah. masalah Lah nah Hasan mimma yastakdimuha yastakdimuhu Musa li izhari mu'jizatin minallahi alladhi yatahawwalu aw yuhawwilu uh, yubaddalu ila hayatin minallah. Mada Hasan? Masalah. Alat eh, Tongkat nah tongkat Hasan tongkat. tongkat Nah, Hasan oh, al-asal di surah Toha asal wahya fiha ma'arib. مصايا Nah, nah aso ya di معارب surah Toha. أخرى Nah, banyak kegunaan untuk aso di antaranya tersebut ya. Hasan wa qul ini min itu. Nah, insyaallah wadah. Al-baqi. Istamir. صلى الله عليه وأما الفعل فهو في اللغة الحدث وفي الاصطلاح Wafis آه، وفي اصطلاح النحويين كلمة دلت على معنى في نفسها وقترنت بأحد الأزمنة waktaronat atau wakturinat. آه Gimana kan? وقتر Laisa واقترنت waktarinat, عفوا waktaronat atau wakturinat. اقترن Nah, واقترنت بأحد
من الثلاثة التي هي الماضي والحال والمستقبل. نحو كتب، فإنه كلمة دالة على معنى وهو الكتابة، وهذا المعنى مقترن بالزمان الماضي. ونحو يكتب، فإنه دال على معنى وهو الكتابة أيضا، وهذا المعنى مقترن بالزمان الحاضر. ونحو اكتب، فإنه كلمة دالة على معنى وهو الكتابة أيضا، وهذا المعنى مقترن بالزمان المستقبل الذي بعد زمان التكلم، الذي بعد الزمان التكلم. ليس بأل بعد زمان التكلم. عفوا، بعد زمان التكلم. نعم، مقترن أو بعد مقترن زمان سواء. إن شاء الله واضح. menyambung فعل gitu loh. Wadah مضارع insyaallah. استمر. ومثل هذه الألفاظ نصر وينصر وانصر وفهم ويفهم وأفهم، وعلم ويعلم واعلم، وجلس ويجلس ويجلس واجلس، وضرب ويضرب واضرب. والفعل على ثلاثة أنواع: ماض ومضارع وأمر. فالماضي ما دل على حدث وقع في الزمان الذي قبل زمان التكلم، نحو كتب وفهم وخرج وسمع وأبصر وتكلم واستغفر واشترك. والمضارع ما دل على حدث يقع في زمان التكلم أو بعده، نحو يكتب ويفهم ويخرج ويسمع وينصر ويتكلم ويستغفر ويشترك. والأمر ما دل على حدث يطلب حصوله بعد زمان التكلم، نحو اكتب وافهم واخرج واسمع وانصر وتكلم واستغفر واشترك. وأما الحرف فهو في اللغة الطرف، وفي اصطلاح النحاة كلمة دلت على معنى في غيرها، نحو فإن هذا اللفظ كلمة دلت على معنى وهو الابتداء، وهذا المعنى لا يتم حتى تضم إلى هذه الكلمة غيرها، لا، فتقول حتى تضم إلى هذه الكلمة آه غيرها. غير غيرها، ليس غيرها. لا، آه حتى مفعول به من تضع. تضم. تضم نعم. غيرها إلى هذه الكلمات. يا benar. تضم. Doma ya domo mencampurkan, menggabungkan. مم. نعم، هذا المعنى. معناnya. Huruf Failnya ini tidak akan maknanya. sempurna sampai engkau Nah, gabungkan nah. kata yang lain kepada kata ini, si huruf ini. Hmm. نعم. فتقول ذهبت من البيت مثلا. أمثلة للاسم: كتاب، قلم، دوات، كراسة، جريدة، خليل، صالح، عمران، Imran ya, Imran. ور- ورقة، سبع، حمار، ذئب، نمر، فهد، برتقالة، آه، تمسرات، نرجسة، وردة. هؤلاء أنتم. Nah, kita bahas dulu. خلاصة. Mada dawatun, Tadri. ذوات. Hmm, دواء. obat. dawaun. Eh, Dawa. Dawatun dawat atau tinta, tinta. Tinta. Tuma hmm, kurosah, mada? Kurasa. Kursi. Lah, lah. La. La. Salah. Kurosah daftar. Mana daftar? Buku. Buku tulis. Kitab. Buku tulis. Buku tulis Hmm, muajam. terus. Itu mah jaridah, mah jaridah. Jaridah. Jarada. Hmm. Jaridah alladhi yaqra'uha eh, al-aba ya fi fi mada sabahan eh, fi zamanin qablu bal'an la yujad. Eh, Surat kabar. Atau ini gitu. Koran. Surat kabar. Koran. Koran. Nah, Jarada. mungkin harus cek lagi lah. Nah, itu mas sabuun, mana sabuun?
sabrun. Bidhammil ba. Laisa Sabu. laisa sabrun. Nah, Sabrun. akalas Sabrun. sabu fi dalil. Ma akalas sabu. Sabrun. Sabu ay muftaris. Ma tarif muftaris hewan buas, hewan buas. Nah, sabu ay hewan buas. Ya, di antara yang haram Sabrun. apa di antara yang haram untuk dimakan yaitu hewan yang diterkam hewan buas. Ma akalas sabu dan seterusnya. Tibun, mada tibun? Oh, yang zip. Tibun. Oh, no, serigala. Nah, Zip. akal apa tibu? Fi Fakalahu surat zip. Yusuf. Nah, Namir, mada namir? namir. Namrud. Ya, Namirud. namir jenis harimau, macan tutun. Harimau. Namir. Fahdun, Nam- Pahdun tuh sama kayak juga antara hewan buas juga. ya Maksudnya antara hyena kayak gitu singa kalau nggak atau salah. ya hina nanti kita lihat nggak tahu nih. Hyena Ya kalau antara nggak salah. harimau atau singa ya mungkin harimau juga. Kalau nggak salah harimau. Enggak. Brutokola Oh, tidak. harimau ding. Harimau sama. Harimau ya. Buruk tuh buat dengar Anas. Brutokol Buruk minal fakihah tuh fawakih. Alladhi Waki. launuha safra. Alladhi Sof. آه، تارة آه، ماذا حلوة هلو وتارة لا أدري lain. Ini jeruk-jeruk orange. Oh, Nah, orange. warnanya bertukol. Kalau warna oranye itu bahasa Arabnya bertukoli. Bertukoli. Oh iya, orange. Bukannya ada yang lain. Warna Apa oranye. sih? Oh, coklat ding, coklat Coklat ada itu bunni. Bun. bunyi. Oh iya, bunyi. Bun itu kalau nggak salah bin atau ya nanti lah kita lihat. Kacang-kacang itu. Cuma kumasroh ini pir. Opir, Pir. Kumasroh. Atau Narjasa. Kimasroh. Nah, kalau di kitab Ana Kumasroh. Di sini Kimasroh. Kemudian Narjisah. Narjisah ini bunga baku. Bunga baku. Wardah, mana Wardah? Warna. Wardah ini bunga apa? Bunga Bunga? mawar. Oh, Rose. mawar. Ah iya, baru kita nak. Ah, udah Yang i. terkenal Wardah ini Kan. merek mawar. Wardah. Tahu kalau itu. Hmm. Nah, Mistamir sedikit tahu ketika Nah, namanya anak aja yang baca. Cuma kalau boleh. amsilatun lil fi'li safaru yusafiru safir qala yaqulu qul amina ya'manu iman. Ma makna amina ya'manu iman? Aman. Aman. Nah. Radiya yarda irda sadaqa yasduqu usduq ijtahada yajtahidu ijtahid istaghfara yastaghfiru istaghfir. Amsilatun lil harfi min ila an ala illa lakin inna anna bala bal qad sawfa hatta lam la lan law lamma la'alla ma la ta laita in thumma aw. Ma makna lata? Hmm, Lata. Laisa. Nah, lata ya laisa. Wala Ah, tahina manas. Bukanlah waktu sekarang. eh laisa hmm. waktu al waktu lil manas. La wala tahina manasin. Bukanlah waktu untuk pergi, untuk kabur. Tayyib. Laita in. Nah, sedikit tadi paling tamrinnya nanti aja. Hasilnya. Hmm. Nah, jadi tentang huruf ini mungkin Atom perlu tahu. Jadi memang kalau di bahasa Arab kalau mau lebih dakik itu eh, sebenarnya kita nggak akan tahu makna aslinya, makna yang dimaksudkan kalau nggak disambungkan ke kata yang lain. Jadi kan Hmm. soalnya satu huruf kan ada banyak makna ya. Jadi kita baru tahu maknanya kalau dihubungkan dengan huruf yang lain atau dengan kata yang lain. Ketika dhahabtu minal baiti berarti min di sana maknanya Dari. ya ibtidak ya, ibtidak. Oh iya. Misalnya maror alba ya, alba maror tuh bizaidin. Ma mana alba hunak?
eh, melewat bersama dengan Nah, di sana dengan kalau bahasa Arabnya ilsok, menempel sebenarnya. lesau. Jadi ya berpapasan, ya bisa ilsok. Kalau di tafsir di antara tafsir Bagawi itu ilsok ada yang hissi, ada yang ma'nawi. Sebagian mengatakan ini hissi, ya, ma'nawi. Jadi ya berpapasan nggak ilsok menempel, tapi nggak menempel harus bersentuhan banget. Tapi sebagiannya Hmm. menekan ya nempel nempel bersentuhan juga nggak masalah. Kemudian misalnya Bismillahi, mana alba hunak, hunaka? Eh, di Bismillahirrahmanirrahim. Mana alba? dengan dengan Nah, apa ya dengan kalau semua, yang tapi dari kaidah maksudnya apa? kaidahnya Apa ba di sini? isti'anah Iya, ba isti'anah. isti'anah Ba lil isti'anah. nah Ada di antara makna ba isti'anah. Wat tabarruk misalnya, di situ isti'anah. Misalnya eh katabtu bil qalami, ma makna alba hunaka? Katabtu bil qalami. eh, Isti'anah aidan. apa ya Isti'anah aidan. isti'anah itu Iya, saya hmm. menulis dengan bantuan pena gitu. Hmm. Makna dakiknya. Misalnya aku lu bismillah, saya mengatakan atau akra'u Bismillah dengan menyebut nama Allah dengan bantuan dengan meminta tolong kepada Allah. Katab tuh bil qalam, katab tuh ayat bisti'anati al qalam seperti itu. Jadi itu di antara dakiknya makna hurufnya. Karena makna huruf di bahasa Arab ya banyak ya. Kalau di Menyesar tiga itu misalnya min itu di antaranya ada 12 makna kalau nggak salah atau yang lainnya. Hmm. Nah, lengkapnya ada memang di antara di Muknil Labib itu biasanya. Kayaknya Menyesar tiga di antara ngambilnya dari situ juga. Jadi Muknil Labib karya Ibnu Hisham rahimahullah taala. Seperti itu. Itu huruf misalnya ya wow aja kalau wow nah itu kita bisa jelas kita nggak artikan kapan saja dengan dan tapi harus lihat apakah ini wow hal atau wow ma'iyah atau wow atof Hmm. atau wow ibtidaiyah seperti itu kalau wow ibtidaiyah dan istinafiyah dia sebenarnya yaitu bagian dari titik kemudian kalimat baru aja jangan nggak harus diartikan dan ya. Seperti itu Hmm. nah, itu wow itu huruf seperti itu maksudnya. لا يتم حتى تضم إلى هذه الكلمة غيرها فإن هذا الأمر كلمة دالة على معنى آه، في غيرها معنى في غيرها نعم هل فهمت إن شاء الله فهمت إن شاء الله طيب آه، nanti له lanjut اسمه nanti diingatkan oh bahwa ismu ya مثل الاسم بعشرة أمثلة ما هو الفعل ما هو المضارع ما هو الأمر ما هو الماضي ما هو الحرف إن شاء الله وهذه الباقي دقيقة واحدة طيب سننتهي في هذا القدر بهذا القدر إن شاء الله سنستمر في الدرس الماضي في الدرس القادم سنكتفي إلى هنا سنختم بدعاء كفارة المجلس سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين شكرا جزاكم الله خيرا على استماعكم وإياكم جزاكم وحسن إحضاركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جزاك الله خير